Satu, dua. Tetap semangat. Sekali lagi, semangat. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sama'atal ulama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para tokoh masyarakat, para dewan asatid wal asatidah, sareng sadhâjâ panitia Lembaga Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, langkong-langkong ajunan sè molja, ghuru abdhina ajunan, Hadratal Mukarram, Hadratis Syekh Kiai Haji Musleh Adnan, Sarjana Agama, sarengngan salèrana sè molja, Hadratal Mukarram, Hadratis Syekh Gus Aa, sarengngan Gus Hasim, alladzi sami'na wa ata'na, kita doakan kepada Allah, malar mandhâr beliau sadhâjâ èparèngana barokah omor, barokah ilmu, èparèng kasehatan dhahiran wa batinan. Amin. Allahumma amin. Sadhâjâ alè'-alè' santrè, lakè' binè', dhâri seluruh kabupaten, dhâri seluruh provinsi, sè bâdâ è tempat ka'dinto ajunan ngajhi nyarè èlmo, nyarè barokah, sè sanget abdhina amolja'aghi tor hormadhi. Sadhâjâ jamaah majlis Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, ibu bapak dhâri seluruh kampong, dhâri seluruh dhisa, dhâri seluruh kecamatan, dhâri seluruh kabupaten, ajunan sadhâjâ sè sanget abdhina amolja'aghi, insyaallah ajunan èmolja'aghi sareng Allah. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia, pangurus lembaga pondok pesantren, dan pangurus kegiatan majlis Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, tanpa terkecuali sè sanget abdhina amolja'aghi tor hormadhi. Kong-langkong operator sound system sareng operator syutingan sè sanget abdhina amolja'aghi tor hormadhi, ajunan orèng-orèng molja, ajunan orèng-orèng saè, malar mandhâr saèna ajunan bânnè ghun coma saè neng alam dhunnya, tapè malar mandhâr saè èpamaso' ka sowarghâ sareng Allah, abhâreng lon-salonna bân ting-sutinganna. Amin, Allahumma amin. ngèrèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ para rabu, nem-malem mangkèn ka'dinto bisa tapangghi polè. Tadâ' laèn apangghina abdhina bân ajunan. Akompolla abdhina bân ajunan malem mangkèn ka'dinto para rabu. Ka'dinto sèttong nè'mat sè sanget molja, nè'mat sè cokop saè, nè'mat yang cukup istimewa, malar mandhâr nè'mat sè molja ka'dinto para rabu, bânnè ghun coma molja apangghi neng alam dhunnya, bahagia neng alam dhunnya, senneng neng alam dhunnya, tapè malar mandhâr bahagia, senneng, bhunga apangghi ghu'-lagghu' asareng maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kèng abdhina nèngalè salèrana ajunan, mowana ajunan, orèng-orèng bhâghus kabbhi para rabu. Orèng-orèng molja kabbhi para rabu. Orèng-orèng saè kabbhi para rabu. Amin. Allahumma. Shalawat beserta salam ngèrèng areng-sareng atorraghi dâ' ka baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè abdhina amolja'aghi tor hormadhi, kaulâ bân ajunan akompol bân malem Sennèn, akompol bân malem Jum'at, akompol bân satengnga bulân sakalèyan, bahkan bâdâ sè akompol ka'dinto kaulâ bân ajunan sabulân sakalèyan, kaulâ bân ajunan tadâ' laèn kompolan abdhina bân ajunan sè èsarè, sè èkaterro, kaulâ bân ajunan tadâ' laèn mènangka partolonganèpon Allah Subhanahu. Bânnya' orèng akompol para rabu ta' nyambi ghânjhârân. Bânnya' orèng akompol ta' nyambi manfaat. Bânnya' orèng akompol ta' nyambi kabaikan. Tapè bânnya' orèng akompol nyambi dhusa, nyambi kamusibah, nyambi rèpot, nyambi sossa ka kaulâ bân ajunan para rabu. Èngghi napa èngghi? Maka mon sapanèka carana abâli ka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ empa' amalan sè palèng èkalèburin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ empa' amalan sè palèng èkalèburi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa dhâbuna Rasulullah? Amalan sè palèng èkasennengngè sareng Allah, amalan sè palèng èkalèburi sareng Ghustè Allah. Abdhina bân ajunan jamaah majlis ka'dinto para rabu neng Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah sè ènyaso sareng Kyai Musleh Adnan, sè ènyaso sareng Gus Aa, sè ènyaso sareng Gus Hasim, tadâ' laèn sè sarè kaulâ bân ajunan angèng nyarè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât barokana kèyaè, lèbât barokana majlis, lèbât barokana sholawat, lèbât barokana apol-kompol neng malem mangkèn. Amin, Allahumma amin. Sè partama, dhâbuna Rasulullah, "As-shalatu ala waqtiha." As-shalatu ala waqtiha. Orèng Plakpak, orèng Mekkasân, orèng Sampang, orèng Sumenep, orèng Bhângkalan, kaulâ bân ajunan mon asolat kodhu tepat waktu. Dâ' remma tepat waktu? Bâjâna dhuhur asolat dhuhur. Bâjâna asar asolat asar. Bâjâna maghrib asolat, bâjâna isya asolat, bâjâna sobbhu asolat sobbhu. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi. Ajunan asolat, mon asolatta para rabu, kèng mon è bâktona dhuhur ta' asolat, asolat dhing la dâpa' bâkto asar. Nèka sè ta' èkalèburi sareng Ghustè Allah. Mon ajunan dhâddhi makhlok sè èkasennengngè sareng Ghustè Allah, mon asolat, pateppat bâkto para rabu. Sabâ' ghâllu lakona para rabu. Sabâ' ghâllu tanèna para rabu. Sabâ' jhâbâdhânna ghâllu para rabu. Sabâ' morokka ghâllu para rabu. Mon è bâktona asholat, asholat. Èngghi napa èngghi? Kadhâng manossa mangkèn nèka para rabu, mon èpakon asholat sengka. Kèng mon èpakon nèngghu TV, nèngghu India, nèngghu Rhoma Irama, èngghi, nèngghu Valen. Onèng Valen, mèyan? Ponakan ghulâ. Ah, iyâ, ponakan, ponakan Majhâdhi'. Ini kan Valen ta' andi' Majhâdhi'. Ponakan Majhâdhi'. Aro Valen, mana? Èngghi, èngghi. Ta' ambu nèngghu. Mala mon bâdâ siaran langsung live è neng TikTok, neng FB, neng laènna, ètèngghu bân orèng sampè' aèbuwân orèng sè nèngghu. Coba bâdâ pangajiân, coba bâdâ majelis shalawat, majelis dzikir, palèng èsothok ka attas, wen, wen, wen. Èthok-sothok ka attas. Ghu ta' panèka kalakowan molja, kalakowan saè sè èkaridhâi sareng Allah Subhanahu. Maka kaulâ bân ajunan torè. Ajunan la ta' osa nyarè dhukon. Ajunan la ta' osa sè nyalassè ka man-ka'dimman. Bi-lebbi nyalassè ka Wali Songo, Wali Lima, Wali Salèkor. Bâdâ, yâ, bâdâ. Enjâ', tadâ', tadâ', tadâ'. Dâlla tang-taotang, dâlla atokar lakè binè ghârâ-ghârâ Wali Songo. Bhunten, ta' sala, para rabu. Kèng lebbi sala mon panjhennengngan asholat ngènthèngngaghi, lebbi berrâ' mon panjhennengngan asholat èghâbây en-maènan. Jangan pernah harap panjhennengngan mon ningghâllaghi sholat tidak akan pernah jadi orang mulia di dunia sampai ke alam akhirat, para rabu. Betul tidak? Maso' apa èko, ayo. Èngghi napa èngghi? Asholat ghâbây en-maèn. Ini parèntana Allah, para rabu. Bânnè parèntana Kè Musleh, bânnè parèntana mudarris sè bâ'-jhubâ' rèya. Jhubâ' apa ghântheng? Sapa ngoca' jhubâ' è budi? Aja, jhâ' no-mano. Ghulâ ta' napa makè koca'an jhubâ', ghulâ ta' pernah seddhi, ta' pernah pegghel ghulâ, la ca'-koca'è ghulâ jhubâ'. Ghulâ nèka makè jhubâ' celleng manggis rowa. Èngghi, èngghi. Hanya luarnya yang hitam, tapi dalamnya manis dan putih mengangenkan. Èngghi, èngghi. Alias ngangenin. Alhamdulillah. Lè'-alè' santrè ajunan sènga' mon bân pangurus èjâgâin. Mon bân pangurus ajunan èbungoin, sènga' ajunan jhâ' pegghel. Mala ajunan asakalangkong, sakalangkong ustad, sakalangkong ka', sakalangkong lè'. Nèka. Jhâ' pas ghighir pangurus bânnè ta' paya, bânnè malaèkat, no. Ustad, no, mon lapar padâ serro tabu'na. Èngghi, èngghi. Kadhâng-kadhâng tèngghi jâgâ, yâ, bhâjâng, bhâjâng. Oh, lekkat mangkat dhibi' rapa. Mè' jâgâ-jâgâ nang kontok lagi, man. Bâdâ tadâ'? Iyâ rèya. Sè lako ghighirân. Ajunan èpamoljâ'â, dhâddhi mon ustad pangurus ajâgâi ajunan lè'-alè' santrè lakè' binè', sènga' ajunan jhâ' pegghel, ajunan asakalangkong, bahwa ajunan èkèmanè, èjâgâ kaangghuy dhâddhi orèng malarat dhâddhi pangurus nèka ngajhi taonan, dhâddhi ustad ngajhi taonan. Berrâ' rèng nyarè èlmo nèka, bânnè ghâmpang, Lè'. Mangkana ajunan mon terro dhâddhi orèng sè barokah, dhâddhi orèng sè bisa ngaollè èlmo sè manfaat, sènga' jâgâ. Bâdâ sèttong carèta para rabu terros. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto andi' kompoy. Andi' kompoy. Kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi sala satu ka'dinto asmana Sayyidina Husain. Bânnè Husain dinna' rowa. Apa Husain dinna' rowa bhâjâng tellâ tapè' kol 10. Bhâjâng sobbhu ècampor bân duha, nang orèng apa bân Sen? Èngghi, èngghi. Sayyidina Husain ka'dinto para rabu andi' pottra asmana Zainal Abidin. Terros. Zainal Abidin ka'dinto para rabu èpangajhi. dâ' ka Abdullah ibnu Abbas. Saabiddhâ samènggu para rabu èparèksanè bân Sayyidina Husain, "He, Zainal, bân salama èpangajhi bân engko' rèya, èsabâ' neng pondhuk Nahdlatut Ta'limiyah, ghâllu, ra." Ghâllu, ghâllu, ghâllu. Kan conto rèya. Amin, kolè. Huh, pantor kop, yâ. Sayyidina Husain pottrana ka'dinto Zainal Abidin èpangajhi dâ' ka Abdullah ibnu Abbas. Saabiddhâ samènggu para rabu, alhamdulillah, Zainal Abidin kalabân barokana ghuruna bân barokana rèng seppona, saabiddhâ samènggu èpaapal pèttong ayat, èpaonèng maos Fatihah. È dhâlem Fatihah ka'dinto bâdâ pèttong ayat. Bayangkan, ghun ngajhi Fatihah. Ghun ngajhi Fatihah. Dâ' ka Abdullah ibnu Abbas, Zainal Abidin èdhikanè bân Sayyidina Husain. "Eh, Zainal Abidin! Ka'dinto, Abah. Mayu noro' engko' bân ka pasar." "Aponapa, Abah? Ajunan ma' abhâkta abdhina ka pasar." "Mayu noro' engko'." Bâ'ân kan èpangajhi dâ' ka Abdullah ibnu Abbas. "Èngghi, Abah." "Bârâmpa bighi' bâ'ân sè kapal?" "Pèttong ayat suratul Fatihah, Bambang." "Mayu mangkat." Mangkat ka pasar. Begitu mangkat Sayyidina Husain, ternyata entar ka pasar, entar ngobângè onta, sè ka'dimma bânnya'an onta panèka pètto'. "Èpaghâbây ponapa mè' pas ngobângè pètto' ajunan Abah? Jhâ' ghun abdhina apal Fatihah. Jhâ' ghun abdhina apal pèttong ayat. Mè' pas bi' ajunan èbhâkta'aghi onta pèttong bighi', Abah." "Arèya bi' engko' èbâghiyâ ka Abdullah ibnu Abbas sè la ngajhârin Fatihah, sè ngajhârin èlmo, emban bisa tao Fatihah. Kèng polana ghârâ-ghârâ èajhârin bân Ibnu Abbas, para rabu." Betul apa tidak? Ghun pètto' ayat ghuruna Zainal Abidin Abdullah ibnu Abbas èparèngè onta pèttong bighi', para rabu. Coba Zainal Abidin sè dinna', ro. Adhu. Ma' entar apal 30 juz, kèyaèna ta' nyampèyaghi ajâm bâlâkka. Orèng apa? Rèken ta' malarat ngajhâri tahfidzul Qur'an. Malarat, malarat. Mangkana bu-ibu, pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Mon la hatam tello kalè, paghi' ollè bonus umroh. Wow. Poko' ta' poko'? Nyaman ta' nyaman? Ontong ta' ontong? Talka ta' talka? Talka kèyaèna. Adhu, mon ghulâ saporana, nèro Kè Musleh Adnan ta' sanggup. Andi' santrè 30 bighi' ngakan pribadi saarè du kalè. Cèthak neng di soko tè. Pas 3.000 lebbi aghâ' rèya, wuduh. Kiamat nè'-kènè'an è roma. Èngghi napa èngghi? Tapè Kè Musleh Adnan sareng pottrana Gus Hasim bân sadhâjâ panitia luar biasa sabbhârrâ kabbhi. Santrèna sabbhâr, pangurussa sabbhâr, jamaahna sabbhâr, takdim kabbhi. Amin, Pak. Huh, orèng apa ya? Amin, Allahumma. Mandhâr barokah kabbhi. Buh, alem la kèna. Hah? Sanggup ènantos. Mon nyang ghulâ nyamana sè jhâ'-sakejjhâ'. Mon abit ghâllu pelengngen. Iyâ. Tadâ' iyâ marè cabisaghi apa la. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Itu sè partama. So. Salat malam mandhâr ibadana kaulâ bân ajunan. Saarè samalem lèma bâkto, 17 raka'at èkatarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Sè nomer duwâ', dhâbuna Rasulullah, amalan sè palèng èkasuka'è, amalan sè palèng èkasennengngè sareng Ghustè Allah, èngghi ka'dinto birrul walidaini, èngghi ka'dinto berbakti kepada kedua orang tua. Abhâktè dâ' ka orèng seppo. Lè'-alè' santrè, Lè', ajunan, sènga', alèma ghâ' napa bisaos, cerdassa ghâ' napa bisaos, andi' èlmo ghâ' napa bisaos, andi' pangkat sakalipun. Sènga', lè'-alè' santrè, generasi muda harapan bangsa ka'dinto parabu. Sènga', jhâ' kalangka, jhâ' lang-cangkolang, napa polè sampè' membentak, berbicara up saja dilarang sareng Allah Subhanahu. Sènga'. "Wa la taqul lahuma uffin, wa la tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karima." Jangan sampai kita berbicara uff, napa polè membentak, ghighir. Nyakè' atè dâ' ka orèng seppo, ta'... Ajunan, lè'-alè', lakè' binè', masarakat sadhâjâ sènga', walaupun rèng seppona sampèyan ta' patè andi', tinggal ajunan sè soghi, jhâ' bong-sombong, ajunan sè andi' pangkat, jhâ' bong-sombong, ajunan sè andi' èlmo, jhâ' bong-sombong, dâ' ka orèng seppo yang telah melahirkan kita ke dunia ini antara hidup dan mati. Iyâ, lagi. Ajunan bâdâ è alam dhunnya, mudarris bâdâ è alam dhunnya, tadâ' laèn karna parjuwangan orèng seppo, kaulâ bân ajunan bâdâ neng alam dhunnya. Jhâ' bângal è ko. Abhâsa. Abhâsa. Mon tapangghi rèng seppo ngèrèm bâdâ è mobil parkiran è dâjâ, ajunan sabellun tapangghi ngolok salam, èngghi? Ngolok salam, asalaman ka rèng seppo, songkem bâlik tanangnga, ngormat ka rèng seppo, nyo'on sapora ka rèng seppo, marè ka'dinto mator salangkong. Maka kaulâ bân ajunan mon terro dhâddhi rèng molja, dhâbuna Rhoma Irama, "Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu." La, ta' nyaman, ta' nyaman. Ghârâ, ghârâ tang sowara. Ongghu ghârâ. Ghârâ tang sowara, ta' nyaman. Terros. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Ciptaan lagu dari Rhoma Irama, ghâ-oghâ. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân ajunan, orèng seppo mengorbankan jiwa dan raganya, sampè' kadhâng kala manossa ka'dinto orèng seppo ngèrèma ana' ka pondhuk tang taotang para rabu. Nangès atè abdhina ketika orang tua ta' mèkkèrè sè kakana dhibi', ta' mèkkèrè sè bâgi ka binèna, tapè mèkkèr dâ' ka jantung hatinya, ana' poto sè bâdâ è pondhuk, kadhi napa na' poto sè èkèrèmè sè adhâ'ârâ kalabân saè, bagaimana dhâddhi na' poto membanggakan dâ' ka orèng seppo. Berrâ' dhâddhi rèng seppo nè. Èngghi napa èngghi, Pa'? Sossa ta' sossa? Nyoro sapa aghâbây malolo mangkè sossa? Sossa èko tapè aghâbây malolo. Nyaman, sapa ngoca' nyaman? Wah, ro nè'-kènè' ro. Pentor kop marèn. Nyaman èko. Bila kau sayang pada kekasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Ah. Alhamdulillah. Dhâddhi abdhina bân ajunan mon terro dhâddhi ahli sowarghâ, dhâddhi orèng sè barokah, sè tabukka' atèna, pènter, dhâddhi orèng cerdas, soghi sakalipun, kaulâ bân ajunan harus berbakti kepada kedua orang tua. Baktè. Tinggal, jhâ' ro-nyoro, kadhâng orèng mangkèn rèng compo' para rabu, polana sè soghi. Rèng towana ghâbây ro-soro, "Pa', Pa', ta' langkong sakejjhâ', Pa', labângnga motor, ta' kaloppaè, ta' kuncina, Pa', kontakka, Pa', kunci, Pa', kunci, Pa'." Rèng towana ro-soro. Bâdâ tadâ'? Nèka sè bahaya. Maka torè kaulâ bân ajunan rèng seppo jhâ' ghâbây ro-soro. Onèng ta' onènga èlmo, andi' ta' andi' èlmo. Ghântheng ta' ghânthengnga, raddhin ta' raddhinna. Malarat ta' malaratta. Sènga'! Lè'-alè' santrè jebolan Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah. Sènga' mon kalowar dâri pondhuk, harus takdim, harus menjadi anak muda yang bisa membanggakan guru dan orang tuanya. Èngghi, èngghi. Nèser. Bilâ bhireng towan panjhennengngan ajhuwâlân ka pasar, ajhuwâlân kacang, kujur. Èngghi. Mana? Mellas. Ajhuwâl pa'-lapa'. Kaulâ dina konjhângan pangajiân Karang Pènang bâdâ sèttong majelis nèka, orèng awwal jhuwâl è pènggir lorong, para rabu. Kadhâng èpèrè cellot, èpèrè bâto bân orèng, nangès atè, "Ya Allah, nèserra. Ko' ta' ghun dhemmi na' potona." Kadhâng na' potona mala sukses, rèng towana la ta' enga'-kènga'è. Matè kadhâng la ta' tao jhâ' rèng towana matè. Sakè' la ta' entar, para rabu. Maka kaulâ bân ajunan torè. Dan kaulâ ngarep dâ' ka ajunan sadhâjâ dâ' ka majelis Nahdlatut Ta'limiyah dengan barokana Kiai Haji Musleh Adnan, barokana Gus Aa, barokana Gus Hasyim, barokana pesantren ka'dinto, para rabu, la-mola kaulâ bân ajunan èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpadhâddhi ana' sè ngabhâktè ka rèng seppo bân ka ghuruna. Èpadhâddhi anak muda yang berbakti kepada orang tua dan gurunya. Sehingga kaulâ bân ajunan hidup di dunia yang hanya sementara ka'dinto, dhâddhi orèng sè ontong, sè salamet, sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu. Amin. Allahumma. Bâh, ma' bâdâ sowarana nè'-kènè'. Amin, Allahumma. Malar mandhâr kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah Subhanahu. Abdhina bân ajunan ta' nampèk soghi, ta' nampèk alèm yang harus berbakti ka orang tua. Bânnè polana dhunnyana, para rabu, bânnè polana èlmona, tapè berbakti atè kaulâ bân ajunan dâ' remma rèng seppo sè bhunga'a sè ta' pernah sakè' atè. Maka kaulâ bân ajunan sènga' jhâ' sampè' tak-bhentakan, jhâ' sampè' ca'-ngoca'èn, jhâ' sampè' ataca kerras, lebbi-lebbi pas mokol dâ' ka orèng seppo. Bânnya' mangkèn orèng yang durhaka terhadap orang tua, bânnya' mangkèn ka'dinto sè alabân ka rèng towa. Bahkan neng luar Kabupaten Pamekasan, neng luar Provinsi Jawa Timur, bânnya' ana', bânnya' kalowaran, bânnya' na'-kana' ngodâ mangkèn ka'dinto bângal congka', bahkan bâdâ sè matè'èn dâ' ka orèng seppo, bahkan bâdâ ana' azina bân rèng towa, rèng towa azina bân na' poto. Summa na'udzubil. Maka torè kaulâ bân ajunan dengan perkumpulan silaturrahim dalam rangka hubungan ukhuwah Islamiyah, malar mandhâr sadhâjâ kaulâ bân ajunan èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormatè. Sè nomer tello', sè partama ghellâ' solat, sè nomer duwâ' ka'dinto kaulâ bân ajunan ngabhâktè dâ' ka orèng seppo, sè nomer tello' was-shadaqatu fis sirri wa alaniyah. Asadhâka secara samar atau asadhâka kaulâ bân ajunan secara terang-terangan. Asadhâka secara samar atau asadhâka kaulâ bân ajunan secara terang-terangan. Lha mangkèn anapa para rabu ma' bânnya' orèng asadhâka mangkèn, conto Haji Her, èngghi. Haji Her ka'dinto kaya raya luar biasa, para rabu. Pasèra sè ta' kennal bân Haji Her? Bânnè ghun coma orèng Mekkasân, bânnè ghun coma orèng Sumenep, bânnè ghun coma orèng Madhurâ, bahkan nasional terkenal ka Haji Her atas kalambhâ'ân kadermawanannèpon. Mon ari'-bherri' ka orèng ta' tanggung, 100.000, 1 juta, 100 juta, 2 M, 1 M, 500, bu-tabur Haji Her. Anapa? Ma'lè dhân ghulâ bân ajunan andi' dhunnya ka'dinto, ta' ghun coma ètompo' malolo, bânnè ghun coma èkabelli tana malolo, bânnè ghun coma èkabelli emmas malolo, bânnè ghun coma èkabelli mobil malolo, bânnè ghun coma èkabelli PCX malolo, bânnè ghun coma èkabelli HP sè theng-ghântheng, tapè abâ' lebur kaangghuy makalowar obâng sè èkaollè kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Parèngaghi, malè tèro bân orèng laèn. Uwa' lebur, lebur asadhâka. Senneng orèng rowa mon asadhâka. Ko' senneng bhunga ngabâssaghi, bânnè pas èkabâji'in. Bâdâ orèng lebur asadhâka, pas èkabâji', sala abâ' la ta' makalowar sadhâka, bâlâkka la pas bâji' ka rèng-orèng. Arapa kowa? Pas iri ka rèng asadhâka. Ku ta' heran ghulâ para rabu. Sampèyan mon bâdâ tatangghâna ajunan lebur asadhâka, ta' ghun 1.000 rupiah, ta' ponapa. Bâdâ rèng nyarè amal, èro' jhâlân, makalowar ajunan. Taka' 1.000 rupiah obâng sè bâdâ dâlem kapèng, bâgi, makalowar, èghântè'èn bân Allah Ta'ala, para. Èngghi napa èngghi? Èghântè'èn, jhâ' kobâtèr ajunan. Jhâ' kadhâng bu-ibu nèka para rabu mon asadhâka, andi' pèssè 2.000. Sèttongnga 2.000 ka'ènto bâk jhubâ', sèttongnga 2.000 sè bâk ghântheng bâk anyaran. Ra-kèra mèlè sè ka'dimma sè èbâi sadhâka nè? Padâ 2.000-na, rè. Padâ 2.000-na. Sè jhubâ'. Aro sè jhubâ' sè bâgi. Padahal padâ 2.000-na, ro. Dhâddhi mon ta' ghellâ' nemmo sè palèng jhubâ', ta' èsadhâka'aghina. Èngghi, èngghi. Ta' èsadhâka'aghina kèmanè. Mangkana ajunan mon èparèngè rejekkè bân Allah Ta'ala saarè ollè 100.000, ollè 200.000, ollè 300.000, kènga'è. Sè 100 sèmpen, sè 100 ka'dinto kabâlânjhâ, sè 100 ka'dinto ghâbây sadhâ. Nèka sè parlo, para rabu. Kan abdhina bân ajunan mon lebur asadhâka. Orèng asadhâka ka'dinto bâdâ ghun obâng malolo. Bâdâ orèng asadhâka kalabân tanaga, kalabân du'a, kalabân kasehatan, kalabân nolongè orèng laèn, mèkkèraghi kaparjuwanganna orèng laèn. Bânnya' carana, tinggal kaulâ bân ajunan mau atau tidak kaangghuy dhân kaulâ bân ajunan asadhâka, kaangghuy dhân kaulâ bân ajunan aparèng mabhunga dâ' ka orèng la. Amin, Allahumma. Ajunan hadir bân malem Sennèn, hadir bân sobbhu dâ' ka'dinto. Niyataghi ibâdâna ajunan ghâbây sadhâka, para rabu. Dâ' ka orèng seppo sè ampon sèdhâ, dâ' ka ghuru sè ampon sèdhâ, dâ' ka mattowa sè ampon sèdhâ, sehingga ajunan bânnè ghun coma èkaollè ajunan ghânjhârân, tapè dâpa' ghânjhârân dâ' ka bângaseppo, dâ' ka pottra, tarètan, ompoy, piyo', sareng ghuru kaulâ bân ajunan kalabân barokana ajunan hadir ka majlis. Kaniyat, para rabu. Innamal a'malu binniyah. Segala sesuatu nèka tergantung niyatta. Mon niyat ajunan ibadah, hadir ka ka'ènto, kaangghuy mabhunga ghuru abdhina bân ajunan, kaangghuy mabhunga na' poto abdhina bân ajunan, kaangghuy mabhunga kalowargana abdhina bân ajunan, insyaallah lakona abdhina bân ajunan katarèma sareng Allah Subhanahu Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Lebur ta' lebur asadhâka? Siap ta' siap, ibu-ibu? Jhungjhung, siap ta' siap? Pakompak, siap ta' siap? Maka kaulâ bân ajunan, mon èparèngè rejekkè ngèrèng, ghâbây sadhâka, sabâ' ka pondhuk pesantren, sabâ' ka masjid, sabâ' ka madrasah, sabâ' ka mosolla, lebbi-lebbi mangkèn cè' mara'an è man-ka'dimman jhâlân, èngghi panèka orèng nyarè amal untuk jhâlân. Ghulâ malolo, mala ka pangajiân bânnya' orèng nyarè amal. Èngghi padâ bân panjhennengngan tunggal ghuru. Mon ta' ghellâ' nemmo sè kènè' ta' nyontallaghi. Mon bâdâ 100 kabâlâ tadâ', tadâ'. Cè' tadâ' sè kènè' 100. Mon tadâ' bensin lo' jhâlân apa sè bâjârâ'in? Èngghi, èngghi. Èngghi. Mon ta' ghellâ' bâdâ sè kènè'an, è kapèng èsarè. Baru bâdâ sè kènè'an polè, baru èparèngaghi. Maka torè kaulâ bân ajunan dalam momentum majlis ka'dinto, abdhina bân ajunan bân Allah malar mandhâr èpalebur asadhâka. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi tor hormati. Sè terakhir. Hah? Jhâ' ghi' ta' marè, Lè'. Pertanyaan malolo. Terros. Ya. Sè terakhir, dhâbuna Kanjeng Nabi, amalan sè palèng èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hifdzul lisan, èngghi panèka menjaga lisan. Èngghi panèka menjaga lisan. Lèsan kaulâ bân ajunan ca'èpon ri'-bâri'na ka'dissa' para rabu. Ètèmbhâng ghun coma èghuna'aghi kaangghuy mèkkèr kalakona orèng. Èghuna'aghi kaangghuy ajâgâ lakona orèng. Èghuna'aghi kaangghuy madâpa' fitna atabâ membuli orang laèn. Lèsan kaulâ bân ajunan la ta' sempat adzikir. Lèsan la ta' sempat maos Al-Qur'an. Lèsan la ta' sempat maos kalimat tauhid. Lèsan la ta' sempat maos istighfar. Lebbi baik kaulâ bân ajunan neng-enneng, ta' osa aghuna'aghi lèsan kaulâ arasanan abâ'-jubâ'aghi orèng laèn. Karna orèng laèn sè ta' alabân bânnè kèng ta' angko, ro. Iyâ, kèng la andi' èlmo è dâlem atèna engko' mon alabân bâ'ân, berarti engko' dhâ-padâ bân bâ'ân. Kèng engko' mon ècalè bâ'ân ta' alabân, berarti lako bhâghus bâ'ân èkala' engko', tang andi' nèng sè jhubâ' èbâghi ka bâ'ân. Nga' rowa sè bhâghus. Èngghi, èngghi. Dhâddhi, bu-ibu, mon panjhennengngan ka pasar èrasanè bân tatangghâna, dinah ta' osa tarmong, Bu. Ta' osa èntarèn, ta' osa bukuin, tidak usah ngambil hati. Biarpun anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Èngghi, èngghi. Tinggal tatangghâ la compok, dâlla copok sè arasana, dâlla tadâ' so-pasona. Sè pentèng kaulâ bân ajunan tidak pernah membalasnya kecuali dengan ucapan alhamdulillah. Senneng ta' senneng? Andi' binè ta' toman ghighirân ka lakèna, senneng ta' senneng, Pa'? Senneng. Sabhâligghâ, bu-ibu andi' kalowarga ta' toman ghighirân ka ajunan, senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Ghulâ sareng kalowarga, para rabu, ta' osa carèta orèng laèn. Abdhina bân kalowarga bân na' poto ta' toman akandhâ, para rabu. Serius nèka. Ta' toman ghulâ. Palèng bân kalowarga sè ngakana, Ka'. Iyâ. Cokop, pon. Ta' kandhâ polè ghulâ. Jhuko' apa? Kowan apa? Aro nasèna messa' panjâ, metta panjâ, atau anga' panjâ, manis panjâ, nyaman panjâ. Ta' toman ghulâ. Èngghi. Ghulâ mon adhâ'âr, bânnè adhâ'âr neng pangakanan, bhunten, para rabu. È kasor, para rabu. Iyâ, suami manja rèya. Iyâ. Apa maghi bâ'-jubâ' engko' èladhinè bân tang binèna. Sè tang binè raddhin. Abba. Raddhin binè ghulâ, lembo'. Oh, satèya pèrot kabbhi. Cè' la omor la towa. Èladhinè ghulâ tèdung, dhâ'ârân la massa', para rabu. Aèng la bâdâ kabbhi, ghânèka aèng la bâdâ kabbhi. Iyâ, kan ghulâ mon adhâ'âr kadâ', èngènom aèng mè' ghulâ kadâ'. Pelka', pelka'. Èngghi, bân na' poto ghulâ. Mondhuk kamma, mondhuk kamma, tako' ta' mènta ka ghulâ, mènta napa ta' toman mènta ka ghulâ. Mon mè' ka ummina mènta, "Jhâ' ko' ta' mènta ka abi, abi tadâ' cacana. Ta' toman akandhâ'ân bân ko' tako'." Lha nèka para rabu. Maka dhâddhi ajunan mon terro dhâddhi bahagia bân na' poto bân kalowarga, sè nya'-bânnya' kandhâ ma' mambuwi dhiyâ. Padâ, yâ. Nah, iyâ, pas buwi, pas ngoca' sè binè'. "Hah?" Adâ' pas takerjhâ. Èngghi, èngghi. Sehingga maka kaulâ bân ajunan sakonè' dhâbu, sè pentèng hubungan keluarga menjadi keluarga sè saè, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi tor hormati, sè ka'dinto sè bisa bâdâ pa' abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' sadhâjâ ibu-ibu, bapa'-bapa', jhâu ajunan hadir ka majelis ka'dinto. Malar mandhâr sadhâjâ ka'dinto abhâkta barokah bân manfaat. Amin, Allahumma. Bâdâ sanapa? Dhâbuna Rasulullah, amalan sè èkalebburin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Wah, ma' bânnya' ghâllu. Cek. Hah? Biar. Ta' langkong operator saporana nyo'ona mèka. Manjheng dhimèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang kajâ ta' èkèdhing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèra asmana? Danisur Rahman. Lailur Rahman. Coba polè, sèra asmana? Danisur Rahman. Danisur Rahman. Laisur Rahman. Dâri kamma? Lengnge'an. Lengnge'an kamma? Rè'-kerrè'. Rè'-kerrè'. Nasè' kerrè' napa rè'-kerrè'? Rè'-kerrè'. Pottrana sèra? Ghi pottrana sèra? Sabdi. Budi. Iyâ. Nèka pottrana sampèyan, Pak Budi, maju nèka. Dâri Rè'-Kerrè', Pelengahan. Tepuk tangan. Sanapa taon mondhuk? Tello', kan. Tello'. 3 taon. Kellas napa? S3. Kellas 3. Ibtida' napa sanawiyah? Sanawiyah. Sanawiyah. Bâdâ sanapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Bâdâ empa'. Bâdâ? Empa'. Sèttong. As-sholat tepat waktu. Kalèro. As-sholatu qabla waqti, as-sholat tepat waktu. Baju, baju kuning, kuning, kuning. Kuning, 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 kuning. Kuning, Tad, kuning, Tad. Lah, nèka sadhuding dâ' lao' ghi' buru. Iki tin sè celleng nèka, tin sè celleng. Daerah panjhennengngan èngghi daerah kènto kalambhi konèng, kalambhi anu konyè', konyè', konèng, konyè'. Oh, berarti tako', tako' orèngnga ta' èlang, mon. Ayo, lagi, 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 jhungjhung lagi. Saya geser ini, kacamata. Ngèrèng, kolok salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèra asmana? Azam Umara Sayyidina. Ta' jelas, ya. Azam Umara Sayyidina. Azam Umara Sayyidina. Azam. Panggilannya Azam. Dari mana? Pakong. Santri sini? Ya. Berapa tahun? 1 tahun. 1 tahun. Kelas berapa? 2 MTs. Hah? Kelas 2 MTs. Putranya siapa? Rhoma Irama. Nama ayahnya siapa? Halo. Ta' onèng? Privasi. Hah? Privasi. Privasi. Jadi, hadiahnya nanti privasi, ya. Iya, kalau ditanya orang tuanya nggak menjawab, nggak kasih tahu, berarti hadiahnya privasi. Alias oleh aing. Setuju? Siapa namanya orang tuanya? Aang. Siapa? Ya, nggak apa-apa. Ayo, ada berapa? Ada empat. Satu. Menjalankan sholat tepat waktu. Sholat tepat waktu. Ya, dua. Berbakti kepada orang tua. Tiga. Bersedekah secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan. Ulangi. Bersedekah secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan. Empat. Satu. Dua. Tiga. Ya, ganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra asmana? Badri. Fajri. Ya, dari mana? Gunung Kesan. Hah? Gunung Kesan? Iya. Oh, Rampenang. Rampenang. Oh, dari orang tuanya siapa? Hah? Sèngko' èpanggil rèng towana bân morèd. Ada berapa? Ada empat. Satu. As-salatu ala waqtiha. Ya, nomor dua. Birrul walidain. Nomor tiga. As-sadaqah bis sirri wal alaniyah. Nomor empat. Hifdzul lisan. Betul. Tepuk tangan untuk Santi Putra Nahdlatut Ta'limiyah. Hebat, hebat. Terakhir, untuk santri putri atau jamaah putri. Jamaah putri, laki-laki sudah selesai. Jamaah putri, dapat baju batik dari saya. Tapè bânnè kalambhina engko', kaènna. Tang kalambhi jangan, loh. Nanti istriku marah. Istriku itu orangnya cemburuan. Iyâ, senggus cemburuan. Kanjeng Nabi aghâdhuwi kompoy, bân kompoy andi' pottra pasèra bân èpangajhi ka pasèra? Ta' langkong, Ustaz. Nyo'on tolong, satu. Sè terakhir, marèna ollè hadiah aèng. Ollè hadiah aèng marèna terakhir. Ya, dipersilakan ngolok salam ghâllu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmana pasèra, Nyai? Ita. Nah? Ita. Mita. Ita. Ita. Oh, ya. Umur berapa? 11 tahun. 11 tahun. 11 tahun. Ya. Ya, 11 tahun. Agak tepuk, ya, 11 tahun. Dari ka'dimma? Dari Larangan. Lamongan. Larangan. Oh, Larangan. Berapa tahun ada di Pondok Pesantren Putri? 4 tahun. 4 tahun. Sebutkan satu persatu sampai selesai. Nama cucu Rasulullah yaitu Sayyidina Husain yang mempunyai putra bernama Zainal Abidin dan digurukan kepada Abdullah ibnu Abbas. Betul. Ngajinya sampai berapa? Berapa ayat? Sampai tujuh ayat. Sapa ngoca' sala? Terus kok bingung. Yuk, betul, tepuk tangan untuk Siti Putri. Ta' langkong hadiahna. Obâng sè nga' ghâgghâr. Toh? Oh. Èngghi, kalangkong, Nyai. Ter barokah èlmona. Terakhir, aèng duwâ'. Barokah mengè aèng ini. Jangan pernah lihat akhirnya, tapi lihat siapa yang memberikannya. Jangan surban. Aro lagi buru surban, wa. Sello'. Mon bâ'na bângalè torko, bi' engko' bherri'na sello'. Kapan-kapan saya punya cincin di rumah itu bagus. Ya, kapan-kapan kalau saya insya Allah ke sini lagi, ya. Sarong. Èpabângka'an engko'. Mè' langka, bâ. Pon. Siapa yang hafal Pancasila? Matè bân mon ta' apal, mator kopi kok. Ollè aèng duwâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra asmana? Muhammad Baihaqi Ishak. Dâri kamma? Sumenep. Dâri Sumenep, Sumenep kamma? Gili Genting. Bulu Geddhing. Gili Genting. Oh, Gili Geddhing. Pasèra rèng seppona? Rahendi. Oh, bagus, jantan berarti. Mator molja. Amin. Coba baca. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, atau perwakilan. Permusyawaratan atau Salah, salah, duduk, duduk. Sala ghântheng orèng akonèng. Yo, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra asmana? Rizky. Dâri ka'dimma? Dâri dâjâna. Oke, pottrana sèra? Natun. Betul. Ngèrèng baca. Pancasila, satu. Ketuhanan Yang Maha Esa, dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga. Persatuan Indonesia, empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Hebat, santri Pondok Pesantren Putra Nahdlatut Ta'alimiah. Luar biasa, tepuk tangan. Alhamdulillah. Adik-adik, santriwan santriwati, para sadhâjâ anggota Majelis Ta'lim Nahdlatut Ta'limiyah, mator sakalangkong sadhâjâ saporana sala lopot abdhina èngghi. Abdhina nyo'on pangapora, malar mandhâr èlmo. Apa kana'? Malar mandhâr èlmo sadhâjâ sè bâdâ ambu. Abba make-make malolo. Apa sè bâgi engko'? Ambu, ambu, ambu. Saporana sala lopot abdhina nyo'on pangapora sè tadâ' bâtessa èngghi. Kalau ada sumur di ladang, pasti kita menumpang mandi. Kalau ada umur mudarris panjang, insya Allah berjumpa lagi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wal afwa minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.